Justin Bieber angkat suara soal rumor jadi korban Sean P. Diddy Combs. Timnya tegas, Justin Bieber bukan korban, tapi ada korban lain yang benar-benar dirugikan. Pernyataan ini muncul di tengah persidangan P. Diddy, yang didakwa perdagangan seks, pemerasan, dan konspirasi hukum menyusul gugatan mantan kekasihnya, Casey Ventura. Spekulasi soal Justin muncul karena video 2009 di YouTube, 48 jam dengan Diddy, memamerkan kedekatan mereka saat Justin masih remaja 15 tahun. Klip lain, tahun 2020. Satu yang memperlihatkan P. Diddy memegang tubuh Justin makin memicu rumor. Padahal belum ada bukti konkret dukung klaim tersebut, Justin memilih fokus dukung keadilan bagi korban sejati daripada terjebak gosip tentang dirinya. Pesan penting agar perhatian tak teralihkan dari mereka yang benar-benar dirugikan.